Il ramassa toute sa douleur et ce qui lui restait de force et tout l'amour-propre qu'il avait oublié depuis longtemps, et les banda contre l'agonie du poisson. Et le poisson vint lentement contre son bord, nageant lentement contre le bord, le bec frottant presque les planches du canot qu'il commença à longer, massif, sauvage, argenté, zébré de mauve et dans l'eau paraissant interminable. Le vieil homme lâcha la ligne, y posa le pied, souleva le harpon du plus haut qu'il put, et le lança vers le bas de toute cette force ramassée, le projeta dans le flanc du poisson, juste derrière la grande nageoire pectorale qui s'élevait dans l'air presque à la hauteur de sa poitrine à lui. Il sentit le fer s'enfoncer et l'enfonça plus loin, puis pesa de tout son poids sur lui. Alors, le poisson eut un soubresaut de vie, avec la mort en lui, et se leva haut sur la mer, déployant toute son immense longueur, sa puissance massive et sa beauté. Il sembla suspendu en l'air au-dessus du vieil homme dans son canot. Puis, il retomba dans la mer, dans un écrasement qui renvoya son écume sur le vieux et remplit son canot. Le vieil homme se sentait sans plus aucune force, et, malade, il n'y voyant plus rien. Mais, il démêla la ligne du harpon, et la laissa se dérouler lentement le long de ses mains nues. Et quand il vit à nouveau, il vit que le poisson était sur le dos et son ventre argenté en haut. La hampe du harpon se détachant en angle dans son flanc, et la mer se colorait en rouge du sang qui coulait de son cœur. Puis, cela s'étala comme un nuage. Le poisson semblait d'argent, au repos, ballotté par les vagues.